Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba Polísia Nasionál Timor-Leste no servisu relevantes atu halo investigasaun ba funsionáriu sira ne'ebé daudaun ne'e servisu iha portu relasiona kazu apreensaun osan falsu ne'ebé horisehik husi Servisu Investigasaun Kriminál, PNTL, halo apreensaun ba sidadaun xineza balun iha Bidau, kapitál Dili. Tuirmai ita akompaña deklarasaun husi xefe governu hafoin halo enkontru semanál hodi informa kazu ne'e ba xefe Estadu. Horisehik, depois de Conselho de Ministros, sai kedas iha WhatsApp, ha'u bá to'o iha fatin, bá fali polísia, sira konta hela istória, relatóriu husi polísia sira to'o mai ha'u, mas relatóriu liu de'it maka ema ida bá iha loja ida iha Pantai Kelapa ne'e, sentru, bá sosa sasán, i iha loja haree katak osan falsu. Osan falsu, ne'e maka loja ne'e Banku Sentrál, dehan ba polísia, ne'ebé ho Ministériu Públiku, sira la hatene loos atu bá ne'ebé, mas CCTV haree hela ema ne'e sai, tama iha kareta, ne'ebé sira bá to'o uma, iha Bidau Masau ne'ebá, bá ne'ebá, ho orden atu bá investiga, halo asaun, loke, uau. Ema sira lori hotu ba polísia ona, horisehik ha'u tama bá, sira konta hela, cerca de 4 milhões. Ne'e maka ita seidauk hatene loloos, maibé iha hela relatóriu sei simu, sira sei halo hela relatóriu. Ne'ebé ha'u informa prezidente, prezidente dehan favór, fó hatene ba ita-nia instituisaun sira para tau kedas nia iha kadeia ona, labele 27, 72 horas de'it fila ona, bas ne'e. Mas ida-ne'e mak problema boot i prezidente husu mai ha'u atu fó hatene ba públiku, apresia tebetebes asaun ne'ebé ita-nia polísia ho ita-nia instituisaun seluk hala'o. Agora investigasaun ne'e mak tenke metin, tenke kle'an para hatene buat ne'e mai ho saida. Ita haree de'it katak 20 mil dólares kala ita tau iha bolsu. Mas 4 milhões ne'e, horisehik mós haree iha kaixa ki'ik, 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 ki'ik. Kada kaixa ida 30 mil, 30 mil. Signifika katak, ui, buat ne'e boot tebes. Mai husi ne'ebé? Hodi bolu atensaun. Se mai husi Tibar, entaun, iha Tibar tenke responsabiliza, bolu atensaun tanbasá mak imi husik buat ne'e liu. Mai loos husi ne'ebé? Ida-ne'e hotu maka investiga hela, tanba ha'u bá tiha ona Tibar, haree, ui, buat ne'e kapás. Tama, sai, saida maka iha kontentór nia laran ne'e ita bele haree. Mas, bele haree, mas ha'u mak kaer hela, dehan, osan, husik bá. Ne'e kala. Ne'e husik bá. I ne'e maka polísia servisu di'ak ho Ministériu Públiku, kapás, maibé tenke atua mós hasoru nia tama husi ne'ebé. Husi aviaun labele, barak tebetebes. Ne'e só husi Tibar ou husi rai. Buat rua de'it. Ou husi ró mai Tibar, ou husi rai. Ida-ne'e mak investigasaun tenke la'o nafatin, hodi ita hapara tiha problema ida-ne'e.